Mape natania puasa ro natarima ase langi'e. Mape tania sakka natarima ase langi'e. Mape natania hajji natarima ase langi'e. Nasaba sumpajangnge lebbi malabbi ina hajjie. Sumpajangnge lebih mulia daripada puasa. Sumpajangnge lebih mulia daripada zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa aidan, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbitta Pak Sekcam yang mewakili Pak Camat. Beliau ini adalah sebagai orang tua juga saya. Saya sudah lama kenal beliau dan ternyata ketemu lagi di sini. Ya, itu adalah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tadi mantan kepala desa yang saya muliakan juga, hormati, ada Bapak Imam dan seluruh pegawai syara yang saya muliakan dan saya hormati, ada panitia pembangunan masjid beserta para pengurus-pengurusnya. Dan yang lebih khusus kepada para jamaah, para jamaah, Bapak Ibu yang hadir di tempat ini. Lebih khusus lagi kepada ibu-ibu yang membawa beppa. Nah, ini parellu dah, dihargai ro ibu bawa beppa. Apa ko de'ga beppa tu, de'ga matu anre-anre. Iya, begitu pula anakku yang sempat pada hari ini hadir dan diam. Ya, macam mana anakku, Pak, makko di dalam masigi. Ya, ya matu kami terima anak mati itu, ya ada pilih, Pak. Sidduta itu. Ya, begitulah anak-anak. Yang ko tomatoa malluta kuaro beppa, oh, salah. Iya, ko anak-anak, asanna upaja anak-anak. Iya. Begitu. Jadi, insya Allah, pada kesempatan yang berbahagia ini, meloki paringerrangi siddi kejadian, siddi peristiwa anu de' naliakkala. Iya. Akkalang melo ipake, de'ga to melo pakke. Mappamula ro Abu Jahal, nakui Muhammad kan to makanja, tau de' napabballeang, tapi polena Nabitta Isra Mi'raj tau. Akemi, pabballe metto nako Muhammad. Ada sisa gaga tu, menre bolangi. Menre ko pura bisa, menre langi. De' mau subuh, akkalako. De' sisa gaga. Akkalako kata balik tu. Jadi pertama-tama tu malakka Isra Mi'raj, tania Nabitta, Abu Jahal. Alena pertama, pasipulung maneng tau. Penduduk Makkah, lo maneng ko mai. Engka si Muhammad, pole siga ri ase langi. Mungungkang, engka batu sipulung. Kada apa sih, kada mana ko mai. Manasa siseng balik. Jadi, iya waktu, Pak, tapake dua tauwe. Karena iman waktu itu di Makkah, engka makanja teppana, engka sitangga-tangga, engka madodong, tabbage dua tau. Tabbage tellu. Akkeda matappa, kada pole Muhammad wangi ase langi, itu matappa sebelah kanan. Wah, belum iya matappa sebelah kanan mana? Jadi kada iyaro ragu-rague, matappa na de', ragu tangngana. Weh, engka to ragu. Kada iyaro sina matappa sebelah kiri. Weh, sebelah kiri. Pole de' na matappa. Iya. Apa de' tamakkala. Ya ko akkala mene pake. Boleh ki contoh. Meloki lo Juppandang, misalnya 4,5 jam mammoto. Kebetulan iyaro ri bajutta engka bere-bere maccio. Maccio lo Juppandang, pepeki lisu, engka mupi bere-bere ilaleng. Nappa napura maneng sibanna, "Pada e bere-bere, lo maneng ko mai." Kada apa, engka mi kudakku. Kada apa? Kada e, pole ka Juppandang, 4 mi jam. Pak, au, de' sira tamakkala. Apa kare? Mappepeka lagi. Dia panjang pepe. Asau de' sira takua. Mallalakko lagi, lalle ko latte ke siulang. Dong pulang, apalagi masappa jam. Nah, ternyata apa, Pak? Iyaro Nabi Muhammad, iyaro bere-berewe tania alena mallalang, tapi Puang Allah Ta'ala pallalang. Bere-berewe ritu pallalang, idi pallalang apa maccio ridi. Cocok garo? Engka ga ragu-ragu? Ha? Aga gede matappa? Siapa gede matappa? Sini manakku. Iya. Begitu, Pak. Jadi aja ta pakai akal karena ini sudah jelas. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Itu kada Puang Allah, subhanalladzi, maha suci Allah, masara paccingi Puang Allah Ta'ala. Dia napake alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdi. Tania napake alhamdulillah. Syukur ki lo Puang Allah Ta'ala, segala puji tania. Tapi masara paccingi Puang Allah Ta'ala. Pole ri sininna tau ragu-rague, pole ri sininna tau matappae, makkeda ero Puang Allah Ta'ala mapaccing maneng kulo ri koro, harus keyakinatta betul-betul makkeda tongeng iyaro napajokkangi Puang Allah Ta'ala. Sampai makkekkoe pae, engka tau de' namatappa? Engka ga? Engka? Engka ga tau de' namatappa? Apa mito sumu? Hah? Engka tau de' namatappa apa engka? Ubaratu ga? Iyaro tau de' namatappa, napattekki mammiraja. Ah, de' namatappa iyaro. Betul tidak? Degaga sangmiraja, degaga sangmiraja. Apa nengka degaga? Ih. Engka tu kada, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram." Maka lagi pangaji, ko pangaji baca ko hebat seperti ini. Iya, engka rutin lain. Iparingngerangi ki kada engka tongeng tu. Aja pakeangngi akkalang, pakeangngi tappa. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, pakeangngi tappa untuk tarima iyaro sumpajangnge nalai Nabi Muhammad pole ri aseng langi. Pole ri Masjidil Aqsa, tanah Makkah, nappa leppa ri Yasrib, ri matunri Madinah Nabitta, apa sana? Berhijrah di situ. Sampai di Aqsa, Bapak. Di Aqsa itu, Pak, engka maneng nabi-nabi 10. Nappa Nabitta pimping sumpajang. Engka batu ko, Pak, makkukue ri Israel itu, itu batu taggattung batue, Pak. Iyaro batue iyanaro Nabitta makkalejang menre ase. Taggattung batue. Mele maccio, ni poda kalejang itu. Onro napojinna Nabi Muhammad. Batu lagi mi maccio. Lalu Nabitta, apa mariolatai? Lejja ko Nabitta. Iya. Apalagi di umat, Bapak sekalian. Degaga kajari sumpajang, Ustaz. Napigau nabi-nabi e, mapparakka Nabi Muhammad, simenre massumpajang salaki. Engka, engka sumpajang napigau nabi-nabi e, tapi dua rakammi, degaga rokona, degaga sujud. Dua mi dua. Ya, engka napake tu, Pak, makkeda, "Ah, aku di mala sujud roko, ah, pakkitabanni, menre ko lagi, no, cukup ko, kurasi." Pahanna, pahanna tu makuttue. Jadi pattokuttu iyatu, amure. Engka ga matu siddi atu taruntu tokkaro. Ah, mana salah baksa, mana salah salah kusujud roko, kusumangu tumu, kusujud romo, kuttu ne atu. Kada apa pale? Kedua me, cukup ko. Kita ko menre, cukup ko. Kita menre, kurasi. Ih, tokuttu. Itu. Nabi Adam, alena pammulangi sumpajang dua rakaat ri wettu subue, Nabi Adam. Itu parentana Puang Allah Ta'ala. Eh, Adam, assumpajang dua rakaat wettu subuh. Subuh bawang. Wettu subuh. Iya. Engka tu Nabi Daud, wettu lorongnge, lorongngi bawang. Dua rakaat. Nabi Sulaiman, alena pigau ri assarae, dua rakaat, Bapak Ibu sekalian. Nabi Yakub ri magaribie, Nabi Yusuf ri wettu isae. Engka, tapi dua-duani seddi waktu. Jadi Nabi Muhammad na khatamil anbiya wal mursalin, to malebbina Puang Allah Ta'ala, kekasihnya Allah, to malebbina manengi, Bapak Ibu sekalian, ipakaraja Nabitta, alena riutus menre ase langi untuk tarima sumpajang. Mape natania puasa ro natarima ase langi. Mape tania sakka natarima ase langi. Mape natania haji natarima ase langi. Nasaba sumpajangnge lebih malabbi ina hajie. Sumpajangnge lebih mulia daripada puasa. Sumpajangnge lebih mulia daripada zakat. Tangkalinga madeceng. Tapi biasa ni ko to micai. Ko kupaui kada, apa guna mulo makko de massumpajang? Silalenna umrah ko de massumpajang. Mega biasa to micai koro, Pak, kupaui. Kada itu ada ustaz. Ada mulao. Bahkan keda toki. Iya. Battuanna sumpajakko, naliwaki kanjana ko, aji ko massumpajakko. Umrah ko massumpajang tokko. Magala ko, dermawan ko, massidakka, mabbantu, malabo ko, liwapi kanjana. Apalagi matu ballighna Ramadan, meloni Ramadan. Galapa mappuasa, ele de namanre sampai karue, tappanne suro massumpajang apa di lakkana. Apa nakakkuaro? Assumpajakko. Iya. Iyanaro menre nala Nabitta, Bapak Ibu sekalian, yang selanjutnya. Tapi sebelum menre Nabitta selanjutnya, Pak, engka dua, iyalengngi Nabitta paccoba ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyalengngi Nabitta? Engka dua paccoba, minumang. Ipalennake Nabitta susu sibawa ballo. Ballo kacciang. Dua, Pak. Dua, Pak. Palennake Nabitta. Nala deceng Nabitta, tu nala mendo na yasa. Ayu nala pa susu. Susu. Mapi coba nero ballo e nala. Ballo paye. Dua paye. Apa ni? Ha? Melo massumpajang, melo masuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jo, kami mu pacinappa na kalau massumpajang. Coba nero Nabitta. Sehingga kata Allah Ta'ala, "La taqrabus sholata wa antum sukara." Aja lalo massumpajang ri waktu mabokmu. Iyatu sabana. Apa engka Nabitta, sabana Nabitta, wattuna de' nilarang minuman keras, minum, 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 minum. De' pada ko massumpajang, bisa to minum ni. Sebelum dilarang, Pak, ya, sebelum dilarang. Engka si waktu kada, bah, minum tu pe sabana Nabitta. Sebelum dilarang, ya, kasi tu matu malah dipakkadangan ya. Tantanna parimeng memang. Iya toh? Iya. Pura minum, Pak. Mabu, nak kalau massumpajang. Apa mukkada? Mattutu lah sumpajangnge. Tibaliang bacai. Hei. Iya. Tibaliang bacai, Pak. Iya, natu iman, adena mabu, nak kalau pa imam, Pak, tibaliang bacai. Ipakkana Puang Allah Ta'ala, "La taqrabus sholata wa antum sukara." Jangan ada pergi salat dalam keadaan mabuk. Monri waktu nappa monro, mompo, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu." Majeppunna iyatu judie, minuman keras e, mengundi nasib itu haram. Nah, monri waktu nappa mompo iyaro. Mo, akkitani patturung tu ayatnya ro minuman keras e. Untuk watani pattuju ta. Icabole jolo. Nakkeda, dia, aga na Puang Ta'ala, megangngi akkasolanna na kajjana. Kedua, kadasi, aja massumpajang ko maboko. Ketallunna ni, tapi pura kada haranya. Majjallo ni. Aja na tiga. Mannassaba makkeda lebih makanja susue, na iyaro balloe, na mega upa minung iyaro balloe, de napoji susue. Iya, makanja ga susue, Pak? Makanja to? Biasa ki susu, Pak, to? Biasa ki minum susu? Iya to? Iya. Biasa ki minum susu? Biasa ki apa susu, Bu? Hah? Anata to apa susu? Iya. Anata. Iku sebab anak maccio to ga. Apa ko dia ni tambah cak dia lucu-lucu, pacak karu di tau e. Yang tangasu ni. Atinro-tinronganna nyappo. Lattu, Pak, hari pertama, itani nasuro Nabitta. Ternyata pada Nabi pertama itu, ternyata neneta Nabi Adam taro. Iya. Maka Jibrilu, "Assalamualaikum ya Adam." Maka dari tau ya Rasul kada iya Jibrilu kada tau bawa, angka kada tau bawa pada angka kada usur malabbi na Puang Allah Taala. Oh, Nabi Muhammad pertama. Lattu sampai langit keenam, Bapak Ibu sekalian, siruntui Nabi Musa sampai Nabi Ibrahim, ketemu sampai di yang ketujuh. Okko di langi pitu, Bapak Ibu sekalian, lattu menre Sidratul Muntaha. Apa jasengnge Sidratul Muntaha ro? Macam apa kai, macam apa bagi pal. Menre Nabi ke Sidratul Muntaha kan. Apa yang Sidratul Muntaha? Ah, akan ibu pidato Sidratul Muntaha. Iya, seng Sidratul Muntaha apa? Sidar. Sidar itu dari bahasa, apa namanya itu? Daun bidara. Besar, malappa daunna. Pada labbana daunna gajai. Ya, daun sidar. Muntaha tempat tertinggi, Pak. De' nagesernya. Maka Jibril lagi maka apa pemenra ka pahamu. Macara waleleko. Hancur kamu. Hancur kamu. Nabitta sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napau kali ini? At-tahiyyatu mubarakatu sewai. Iyanaritu Puang Allah Subhanahu. Nabarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa aga nabali Nabitta, Bapak Ibu sekalian, aga nabali Puang Allah Ta'ala? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Makkeda, "Muhammad, sallangeng maneng matu pole ri sininna tau mateppe'e, iyatu matu atakku sallangeng kada massallang Puang Allah Ta'ala." Assalaki itu Puang Allah Ta'ala, Pak, masumpajangki. Iya. Makanya dalam salat itu, Pak, de' nassa sumpajanna tau massumpajangnge narekko de' namabbaca, ha? Apa? At-tahiyat. Tahiyat apa itu? Tahiyat terakhir. Engkalinga madeceng. Tahiyat pertama, Pak, hukumnya sunnah. Oh, Bapak, de' upagguruki sipengarangki. Ya? Apabila massumpajang loroki misalna, appa rakang, pas dua rakang, tallupai mattahiyat. Langsung ki menre balappa. Tappana tahiyat terakhir, fil alamina ka innaka hamidum majid. Ai, tallupai mattahiyat yonna. Tahiyat pertama. Maka itu hukumnya adalah sunat ab'ad, harus diganti dengan sujud sahwi. Tengkalinga, Bu. Iya ko tallupai mattahiyat pertama, Bu. Oh, Ibu. Iya apa itu Bapak, e? Iya tu tallupai mattahiyat. Ibu, Ibu. Iya ko tallupai mattahiyat, tappa tengngara di rakaat keempat, pencappuran. Wah, ai, ko lupai mattahiyat. Nah, langsung fil alamina innaka hamidum majid. Dua pendapat. Sebelum itu langsung sujud sahwi. Sujud? Siapa rakaat sujud sahwi? Hah? Keren lagi itu. Tallu atau dua atau siddi? Siddi kah? Dua. Tallu. Nah, ya ko seddi itu namanya sujud sahwi. Sujud syukur. Sibawa sujud sahwi. Sebuah apa kalau Jumat ya? Ya tilawah, tilawah. Kalau sujud sahwi, Pak, dua kali sujud. Fil alamina innaka hamidum majid. Sebelum itu langsung sujud kedua. Allahu Akbar. Aga baca, subhana man la yanamu wala yashu. Ah, iya, siapa? Apa dia, Ustaz? Ada rupanya baca. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Apa segituran? Atturaki matu, aja nubaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Aja nubaca ero. Udah masuk sujud siseng. Pura sujud, menre. Aja si mattahiyat, pakurang onnang. Mela tahiyat, mela. Aja langsung, "Assalamualaikum warahmatullah." Tabaca salam warahmatullah itu hukumnya wajib. Salam pertama dalam salat itu hukumnya wajib. Contoh, pura lagi udah sujud kita lagi. Pas pura lagi sujud, "Assalamualaikum warahmatullah." Tappa mela lagi matu. Toh? Ya, bisa. Mela lagi matu. "Assalamualaikum warahmatullah." Pas tasawuf. Purani. Kodai, de' nassa sumpajang, we. Mapa sih de' nassa? Apa kasi' mabbere salam tappa matu ka? Yang kiri kedua itu hukumnya sun. Aja na pettarus, mattuni. Iya, assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Dena gaga pattuni. Natambai si napattuni. Sudah selesai. Biasa yang ketuaro. Biasa yang ketuaro. Ah? Aja nupodakka, podai matu lakkai. Kada iya tu biasa lagi. Itu Pak harus disengat. Iya, makkotoro bapak ya, napodai beda. Napodai kutu matu kada, pada tukang. Moto massumpajang matu to. Ah, persengan. Lanjut. Pole ri Pak Nabitta mala sumpajang. Siaga podangi Nabitta? 50 rakaat. Tarawih lagi na 50 na. Tuli memang ba. 50 rakaat, Pak. Allisuni Nabitta, Pak, engka Jibril duppai. Ketemulah di langit ketujuh, Bapak Ibu sekalian. Engka neneta Ibrahim sanre-sanre. Aga napodangi Nabitta, apa napodangi neneta Ibrahim Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadai Muhammad. Udah lalo mamu Muhammad. Ya konno ko matu lino. Kada apa ripodangi nene? Akkada podangi suro lalo pamega-megai tananganna ri suruga. Apa tananganna suruga? Ladang, tania ladang. Engka gappa mi tania ladang. Tania tolong pake. Aga pa tanah-tanah suruga? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Podangi umma Muhammad, ko melo sogi matu semua punna Puang Allah Ta'ala, mega gaganna, suro lalu baca lekka. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu. Iya miro pale Ustaz, ih, aja pandang enteng ero. Apa baca ko malappa tau? Hah? Oh, jamaah. Apa baca ko malappa tau? Hah? Surah Yasin. Ayatul Kursi. Tadi itu toh? Iya, baca lo. Loko tana Makkah. Bertalbiyah. Maccennegi ka bekku pitu, apa baca? Iya, baca. Ah, jadi, ida, ya mari kita Ustaz. Memang saya baca muda. Aku siratu si baca sesuatu, bau. Angkanya surga bagaimana gimana? Lanjut. Berapa lama saya dikasih waktu? Panjang, mammula pada lakkaku tottoleng. Melo setengah jam, cedde pipa. Engka ga, Bapak, yang penting. Lanjut, An-Nasir langit keenam. Di langit keenam, Pak. We, surunti pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya Nabi Musa, "Eh, Muhammad, apa mupoleang pole suruntu Puang Allah Ta'ala?" Nakkada, "Suroki massumpajang sibawa umma." Nasuroki massumpajang, kada iya. Kada siapa sumpajang nasuroakko? Kada 50 rakaat. Oh, selangi, selangi Nabi Musa. Oh, Muhammad. Lisu ko pada Puang Allah Ta'ala kade kasi kulle bawa, mega ladda. Iko Muhammad, ummamu Muhammad, maponco umuruna. Maponco tu umuruna Muhammad. Madolo to ko taunna. Iya na magala pada ummaku. Wih. Lisu ko, pada Puang Allah Ta'ala, kurai kasi. Lisu Nabitta pada Puang Allah Ta'ala. Akkiasera Nabitta pa mannalisu. Ilaccuki lima, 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 lima. Nakkada Nabi Musa, "Siaga mani Muhammad suroakko?" Kada lima mani kan, "Pai, iya tu lagi lima sipanna sara sarumpa." Bayangkan, Pak. Na de mulai, na de mulai. Ummaku Muhammad, kau hebat-hebat mana? Malampe umuruna, mawatang taunna, tapi donrakai sura, de, awak. Ede ko pada Puang Allah Ta'ala, kada, "Eh, Puang, donrakanna." Kena Nabitta, Bu. Masih rilada, Musa, di mallalisu. Iya. Akkiaserana mallalisu supaya kurangi, kurangi siri. Jadi de tu nama apa, Bu? Ka, iya ko tuli mattawai tauwe, akkiaserana tawaki. Ko de siri. Iya. Sisserang to Makkah, na tajeni ro kola, tajeni. Asiri-siri na. Nabitta lagi asera. Iya, iya, napalisu Nabitta, lettu makkukkue. Magi, Pak? Na iyaro sempajangnge, 40 umuruna Nabitta, baru diangkat menjadi rasul. Natarima Korangnge di umur 40 tahun, Pak. Tapi de' disuruh massempajang lima waktu. Iya. De'pa pasuruki. Iya mani tu natarima sempajang lima wattue, 50 mani situ umuruna Nabitta. Melo mana mallekke ada kurang utara mani. Nappa isuro wajika sempajang. 65 tahun mate ni benena Nabitta, Khadijah. Iya. 65 tahun, Pak, mate ni benena Nabitta, iyanaritu Khadijah. 61 tahun, nappa natarima sumpajangnge Nabitta, ya silakan. Jadi, aga natarima Nabitta riolo sebelum menre langi, memang sumpajang dua rakangnge. Parentana Puang Allah Ta'ala. Pura mani aro, nappa engka malaikat Jibril pagguru Nabitta. Kada penna je saki sumpajang lorong. Maka wettunna lorongnge. Maka wettunna nacappu. Penna sangnge sumpajang assara. Mapa wettue nattama. Mapa tue wettue nacappu sangnge sumpajang assara. Jadi lima waktu, Pak, engkai pangulutta Jibril pagguru Nabi Muhammad. Jadi aja na sipangolli masalah waktu. Itu ge saurai. Tamani wettue, Bapak. Akko na kujena papurani atoro. Napodang sibar je, jadi, paja tu besar aja, pasembarang podang. Iko na pesellero. Engka pura atoro. Wattunna lolongi kegai. Tangkalingi, Pak, Ibu. Ya, ko de' pada maneng masigi misalnya. Nangka meta laui. Talla siseng matu ya. Apa nak kerja tara tama lorong ero? Ah, ite essoe, iyana sillampu ulutta, Pak. Mata essoe, lao tiro mata essoe. Namaliwang bangsa sijakka. Berarti tama wettu lorong. Tama wettu lorong. Iya. Hah? Maka tadi saya ragakkan, nasaba engka wettu ipake. Iba pada-pada maneng seluruh. Aja sikoca-koca. Mapa nangka loko kalau massempajang loro, nasideppe bola masigi. Mabbanne toria. Hari ini nape masalah. Kuero, jadi pakkuero. Iyana mabbanne toro masigie, na masikaladaki. Wedding ga massumpajang? De na wedding, wedding sa massumpajang, tapi malabbi ko, palaba jolo bangnge. Nappaki massumpajang, begitu. Kecuali riki galungnge de gaga sapi. Apa na juga na de gaga sapi to mabbangnge. Ai, ya. Ukkurin, oh, malliwanni. Berarti tama lorong. Itu. Mapa pi ake? Jika Nabitta, yang ke Nabitta pakkuru, angki Jibril pakkuru Nabitta. Makkeda itu Muhammad, cio kori massumpajang. Maccio Nabitta. Oh, apa rakang? Wah, de na susah dangi. De tu na susah dangi. Jadi ko angka to massumpajang loro. Apa battoi sadanna, berarti sumpajang salah-salah. Apa nengka? Suara itu harus sir, tak kedengaran. Paham? Iya, aja tu ibu tuli hebat je. Angka ni rekko contoh, iko supaya hebat. Idappa, de gaga suara su. Iya. Kena cappana lalongnge. Ode sita mita jang. Ita si bajo-bajota. Apabila iyaro bajo-bajo atau salimai pelampu, apabila nasipapani bajo-bajona, berarti habis waktu duhur. Melo tama sarang. Anu riolo iya tu ustaz, nangka jang ipake, ko mate jang. Harus disemangat ero. Nah, jadi, akkeda si Nabitta, "Ai, mapa pipe na cappu wettu lorongnge iye?" Engka si Jibril podakki kadai, "Akkue cappuna lorongnge." Engkanna. Begitu terus, Pak. Sampai asar, magaribi, lorong. Sampai. Engka Jibril pagguru Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyana iyaro gunana sumpajangnge, Bapak Ibu sekalian. Iya, iyana engka maneng wettunna. Waktu subuh, Ustaz. Maaf, bela waktu subuh. Ai, mate kola ada kapa, massangking tauna, na tu busi, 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 na lawai di ganola. Pole pattu mana patasi. Oh, mate kola ada, Ustaz. Iya mani ku moto setengah mani pitu. Setengah pitu ku moto. Iya ko wettunna subuh e, Pak, mulai munculnya fajar. Setengah pitu subuh e, sampai terbitnya matahari. Setengah pitu maccolong mata esso. Apa pena nappa ka moto? De' nanti massempajang subuh, madosa loppo. Assempajang subuh ko, rekko carana pas bangun mita jam. Kasihan, setengah pitu. Langsung ke lo majjenne. Langsung ke lo majjenne. Nappa massempajang dua rakaat. Apa naro? Apa pe? Saya niat apa ko nataniana wettunna subuh. Ipakanja gitu ya, Pak? Iya. Iya, tapi dia ngerangi kuraki. Itaroi kada uniaki massempajang subuh kalla. Nasaba tania wettunna. Uniaki massempajang subuh dua rakaat tania wettunna karena ta. Apa maliang wettue? Engka betul massempajang subuh tette pitu engka. De'. Isingka-singka ni, Pak. Me tedduh ni lewa, singka-singka ni. Oh, Bapak Ibu. Parellu tesseng. 13 tu rukunna sumpajangnge. Tapi aja mupoda manakki kada matu bede ko apa dosa. Nomor seddi. Pertama itu sumpajangnge, Pak, tapakanjaki niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Inre monro niae ilalang atie. Inre monro niae ilalang atie. Kulo naki contoh, Pak. Sumpajang loro. Jadi, ko engka massumpajang loro, oke, batena. Usalli fardhu dhuhri arba raka'atin mustaqim. Makmum melihat Allahu Akbar. Salah. Tidak benar itu dalam niat. Niat itu di dalam, kenrena mattappa niat laleng atie pada saat Allah, laleng atie manniat. Ilalang atie manniat. Ilalanna niae, Pak, tellumi wajina niae. Pertama, ipau makkada usalli, kuniakangngi. Iyaro, kedua, ipau makkada sumpajangnge wajib. Iyaro kapigawe, usalli farda. Jadi ipaui usalli farda wajib. Sibawa ipaui sumpajang aga, loro. Itu wajib. Tellu iyaro harus ipau iyaro. Apparakang sunnah. Macca ri imang sunnah. Tapi malabbi ko ipau mutoi. Kuero. Itaji harus ipaui. Allah, ilang atitta. Allah, yakin massempajang loro apparakang macca ri imang karena Allah Ta'ala. Bisa bahasa Bugis? Bisa. Apa saugi kalau tidak sebab bahasa Arab? Apa susahnya? Coba disuruh bahasa Inggris, ya itu pusing. Iya. Iya, ini ada harus ada itu dalam hati. Tidak usah kau ikuti aliran-aliran yang mengatakan, engka tu aliran makkukue kada lagi. Oh, niat itu, Ustaz, biar di rumah. Pakanjai patta, Pak. Engka tu lele polengngi ro. Engka lele polengngi. Samia mako massumpajang. Itu niat dia di rumah ko manniat, ko lo masigie. Aja pake rupa apa salah itu. Iya tu sangnge nia, mannia silolongi pada saat ipigau. Iyanaro penjelasanna gurutta. Iya. Tapahami, Pak? Jadi, de' nassani anak sumpajanna, ko de'ga nia'na, de' nassa sumpajanna, ko de'ga nia'. Nih. Kedua, apa itu aja nih? Hah? Tambah ya, apa? Irita mi jatta, apa sih irita jatta? Lanjut. Iya, kira sumpajangnge, Pak. Apa yang sumpajangnge napole Nabitta? Talinga. Iya, ko kata, yakkalinga ko apa hukumnya sunat. Na mega apa itu kacil-cil pakkani manna. Dalam agama pangkalinga. Kalau mengangkat tangan hukumnya sunnah. Tapi itu yang rohna. Sidarat iya ini, yang telinganya pertama. Kedua bisa begini. Bisa begini. Ini dan bisa begini. Tidak ada yang begini. Oh, terlambat atau kita mau masih. Iya tu na terlambat, itu makanya. Tidak ada, baru. Tidak ada. Sunnah iyaro jadi. Aja mappigau-pigau. Iyanaro. Oh, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmu. Aja mupigau pada missengngi. Engka to kalau rasa guruntu ko. Kanro baca mala iya. Ada-ada kuaro la gaya. Ai. Sakenro mane magguru kuae. Na degaga kita lompo di kuaro. Ai doe. Aja magguru salah lagi. Aja. Lako rimu na pagguru ko pima. Are bali bolana magguru, bali bolana lari sumpaja. Degaga ko tu, degaga. Ih, de, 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 de. Iya. Sunnah iyaro. Kenna pale wajib. Kalima deceng. Wajibna itappu makkada Allahu Akbar. Iyaro wajib. Hah? Siapa tahu macam guru imam. Tallan sirakang. Kadang Tallan sirakang siap, siap ko, iko di mana tang. Latu kami kada. Latu tang masing. Tidak sah. Harus dipakai kada Allah, Allahu Akbar. Tepatnya Allahu Akbar. Iyaro limae, Pak, masahoro ri kiritta antara dada dengan pusar konoi. Tapi ko de tapakko limatta mi begitu abangnge, cocok betul, apa sunnah mi iyaro. Raja bukai. Iya. Kena Allahu Akbar. Degaga kuaro. Banna mana gaya. Yang ada itu, Pak, sunnah ini antara pusat dengan dada. Itulah yang lebih sahih, lebih sahih dalam hadis. Mega tarino pendapat mero, mega taro saja tarino. Allah. Apa nak tarino? Tarino. Tapi kita ya jamaah ya, hakikah, bukan cuma seperti itu. Itu wajib, Pak. Wajibnya ya adalah Allah. Maaf ini masuk Pak ya sepuh. Anu Ustaz lah. Dia gua apa yang tahiyat ni, apa ada iftitah ro. Lampe Pak ya. Lo perkabira. Dia napa lagi dia masuk pajak. Asolan apa kan? Na iyaro Allahu Akbar kabiran, Allahumma barik wa barik, sunnah maneng iyaro. Sunnah mi. Iya ko de tabaca de na mapa. De to na parani sujud sahwi, sujud sahwi. De na mapa ero. Allahu Akbar. Anjing kada. Itu aku apa lagi, Puang? Jadi aku baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sah. Tapi makanja ko ya. Ya apa lagi? Ai malam paponcona na mala. Iya lagi paponcona, Pak. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Selesai. Poncona. Iya, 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 anu kapala. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda musyrikin. Iya, iya, iya. Maponcona ro. Bahkan di sumpah, ko sumpah sunnah, nasa gurutta. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bisa juga. Sumpah sunnah ya. Mapa pi palampeki baca, Pak? Supaya kanja alamana palampeki. Iya. Tapi maponco baca, cocok muto. Malampe bacana, cocok muto. De tabacai, cocok muto. De tamassumpajang, salah. Iya. Asal kada cocok muto, salah. Iya. Apalagi yang wajib? Iya, iya, pembangunan aja dulu, kurang. Yang wajib lagi itu setelah membaca, Pak, iya ke surah-surah sunnah. Yang wajib itu, la salata liman yaqra'u bi Fatihatil Quran atau bi Fatihatil Kitab. De nasa sumpajang atau massumpajangnge, ya boleh nabacai Al-Fatihah. Aga seng Al-Fatihah? Iya. Akkada gasiko, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ibaca alhamdu sampai cepat, itu wajib. Yang kelima dia sing. Masuk masalah khilafiyah. Tahu masalah khilafiyah. Wajib hukumnya apabila engka tau massumpajang, engkalingai. Ceppuranni. Malampe mupa, makajini limakku. Ha? Wajib alhamdulillah baca sumpajangnge. Sumbayang dua, Pak, modelna sumpajangnge. Ada sir, ada jahar. Ada suara yang besar, ada suara yang tidak kedengaran. Tangkalinga madecengi, gurutta Imam Syafi'iyah. Itu lebih mantap cara penjelasannya. Imita Imam Syafi'iyah makkada, massumpajang loro ko apparakang, assara apparakang, itu sir, suara tidak kedengaran. Maka makmum itu, ko maccoeri tu imam, semua makmum yang ikut sama imam baca alhamdu semua. Makkomaro, Pak. Ibu, baca lalo ya, apparakang baca maneng alhamdu. Ibacaki pangukku aja. Ah, daripada muluki menawa-nawa, Ustaz. Terus kenapa baca dia? Ya, kalau mau baca pangukku, baca kunco. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Atau qul huwallah. Apa pun maga baca ero, na iko baca alhaku. Ya toh? Kada bima. Ati kula de pura-pura sula aku na. Apa dega sikulo masina de tuga katte. Dega tau mancaji. Lalu nambai. Kalau inna a'tainakal kautsar. Baca kalau hati. Ero kami kode, Pak. Jadi aja nubacai. Aja nubacai. Sunnah hukumnya. Iya. Sunnah hukumnya. Tapi apa rakang wajib baca alhamdu. Wah, apa ini Pak Ustaz? Ya kalau jahar, sibaki pimang, sadana pimang. Waladhdallin. Amin. Ku imang leppang cinampa. Ya, ko de naleppang ku imang, paleppang. Ya, ke mattakan apa? Amin. Aja na massumpajang kada. Paleppangi. Majjalle itu. Purapi. Keras. Leppang ko cinampa, ko pura baca, ko pura baca, leppang ko cinampa. Kada mapai? Ini si baca alhamdu monri. Wah, aku aga. Kada iya, Pak, Pak Guru Ustaz, kada. Oh, apa na pempa? Iya. Sehingga saya minta, aleppang aku, iya, iya, nanya, leppang. Angka kade rasadi leppang. Mati ndreko tu. Leppang atau? Leppang, leppang cinampa. Ilaleng atiku mabbaca alhamdu, sila sampai cerita alhamdu, baru patar. Iyaro agguru-aggurunganna ro. Apa kan? Kenapa kita baca alhamdu, Ustaz? Mabbaca toni ku imang. Apa nanya enggak? Sading harus sading tu baca. Leppang ni macinampa noro. Mabbaca ni alhamdu. Tapi kalau pattarri tu imang, baca betul sih alhamdu. Iya tu nanya makko bikin dua ki pae. Biasa ada anak kita hafalannya bagus. Tinggi hafalannya. Tapi Pak Guru memang apa lah, belum pi diajarkan tentang masalah fikih. De nalle pakupurai. Waladhdallin. Amin. Langsung, bismillahirrahmanirrahim. Nah. De ini Pak Guru ngero. Leppang ko cinampa na baca makmungnge. Apa ni kumattarawi tau? Lattu nomor empat. Iya ko ero carana, accioki bacana Puang baca alhamdu. Ya ko nabaca Puang mangala, pai mangala, ambati ko alhamdu. Ayo tu mabbilang, nappi apa? Lainnya baca. Baca koi. Kena baca, baca toi. Pero. Adi? Ya. Walaupun ada paham sebagian ulama kita mengatakan, ya ko berjamaah ki, ya ko nabaca ni iman, nangkalinga ni berarti diterima ni ro. Tapi kebanyakan ulama mengatakan itu ayat yang dia pakai, apa itu? Fa iza quri'al Qur'an. Tania sama su baru sempajang ya tania. Kecuali di luar salat. Jadi baca hadisnya itu sahih, baca laloi Fatihah walanna sempajang. Mudah-mudahan sumpajatta mencaji inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sibawa as-sholatu miftahul jannah. sumpajang ipaggoncinna pintunna surga. Saya kira sampai di sini, Bapak Ibu sekalian. Engka pasi waktu matu laingnge tasiruntu-runtu tu mabbicara masalah sumpajang. Subhanak, astagfirullah. Baik, lebih dan kurangnya dimaafkan. Minallahil musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.